Мен тотогоз, тотогоз сенде. Сен даладасың, ал мен үйде. Астрамағымдай өл, жоқ ешқандай уайым менде. Сен тотогоз, тотогоз сенде. Мен даладамын, ал сен үйде. Қалаған бетке ұшып, қонамын әр бір жерге. Өйткені біз екеуміз тотығыстармыз. Монти, терезені жапшы. Қабылданды. Монти, үрпекке тамақ әзірлер уақыт болды. Қабылданды. Үрпекке тамақ беремін. Үрпек, тамақ ішетін уақыт келді. Үрпек, тамақ іш. Ішпеймін. Моти, әкел тамақ ішем. Терезені аш. Себебі менің... Мә, қандай ұйқас айтсам болады екен, ә? Өй, қысқасы! Үрпекпін мен, тентекпін мен. Не деген бақытсыз едім. Ішер асым, тығылар баспанам жоқ. Е, дәдәу, бақыт үлкен болмайды. Сен таза ауада еркіндікте мекен етесің. Бақыт деген осы емес пе? Иә, мен бақыттымын. Ал сен шұрылдама, таза ауаға тоя бер. Біз тотығыздармыз. Жанымды түсінетін кімдер бар? Мені Далада өскен құлазыған тотығыз еді. Рахаттанып жүрсем екен үрпекте. Өмір алда жақсылыққа сенемін. Қой, шаруамды істейін. Қалай тамақтансам екен? Ерінбей еңбек етсең, ерінің асқа тиет. Еріні біліп кетсең, егің тасқа тиет. Егің тасқа тиеді? Хм, ерінбесе масқа тие ме? Рахмет, ака! Менің айтпағым! Моти, басқа өнде қой! Ага! Не істесем екен? О, таптым!
Әкі, көрдің бе? Еңбек етіп аузым асқа жетті. Бірақ бұл аз емес пе? Қанағат қарын тойдырады. Ай, ішім! Моти, дәрі бер! Тамақ көп жеп қойдым ба? Жеме дей менің тамағымды, Моти! Ештеңе берме анаған, қуып шық! Ай, ішім ай! Hmm.